Atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmavũthĩĩsya President William Ruto, kana nĩmavũthĩĩsya ĩtambya ya President William Ruto kwaka kanisa State House. Matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya DCP, ũla nĩ Rigathi Gachagua, nĩmasya kana Ruto ta waĩle kwamba kwaka kanisa wa Kĩamba, ũla wavĩviw'e ĩvindanĩ ya nduuthĩ sya ũnyuvani wa 2007. Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana kũkwatwa na kwa mũika kũla kũendee nĩ kwenda kũmavindĩthya kũsukumĩa aki syoo. Aiweta mbũlĩli nĩsyĩminĩte na kũvangĩthw'a kũlikĩlĩla na kũng'ea na kwananga malĩ ya mwene nthĩ nthĩnĩ wa maandamano ma Saba Saba. Ben Mosao nĩwakwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ndongoi sya ũlei nĩsyeeyumĩlya na kũtũla mũtĩ President William Ruto nĩ kwondũ wa kwaka ĩkanisa nthĩnĩ wa mawĩkalo ma mũsumbĩ wenda State House, atũmĩĩte ilovia syake nthĩnĩ wa kĩtheka kya mwene nthĩ. O ĩngĩ, ndongoi ithi syĩweta katiba nĩkawetete kaina mwanya wa ndĩni o na yĩva vaa Kenya. Mama mzee kama 70 years wa CWA akaniambia, "Nimesikia William Ruto anajenga kanisa pale." Sasa, kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla ya kujenga hii ya State House? We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside? Recognize our institution. If you want to commit a constitutional, impeachable offense, then continue with this thinking, because Kenyans are able to see through this. Kwa mfano, kama unatumia pesa zako 1.2 billion, Wakenya wanajua mshahara wako ni 1.4 million or thereabouts. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa ikulu? Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajengee. O kavindanĩ kau, Rigathi Gachagua nĩwaumanĩa kũkwatwa kwa amũika kũla kũendee, aiweta ũyũ ta mũvango wa silikalĩ wa kũthĩny'a amũika. Elite officers from the anti-terrorism unit came in commando style with very serious weapons, firing in all directions, and rearrested the two young people, a young girl of 24, a young boy of, I think, 28. Since yesterday, they have been held incommunicado, and we have been told that they are being tortured and forced to give false testimony against leaders, so that also those leaders can be charged with crimes under the Terrorism Act. Na wakaweka vijana kwa barabara wanachoma mataa na polisi wanawachunga. Na ndani ya hao watu, sisi tulidhania tu ni vijana wako na rungu, tukasema, "Ah, si twende tutoe hao vijana kwa barabara." Ile kitu mliona, tukaona magari zetu zikapenduka, tukaamua tuachane na hao watu. Ndani ya hao vijana kuna mapolisi wamevaa plain cloth, wako na bunduki na walikuwa wanajaribu kupiga kwa gari ya deputy president wetu. Unajua, kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. Hata Kenya National Commission on Human Rights inasema tangu mwaka jana watoto karibu 100 hawajulikani walipo. Sasa anaendelea kuhangaisha. Tulikuwa kule kotini kwa mtoto anaitwa Ndiang'ui. Akatokelezea, hiyo mambo haijaisha, sababu hatujui alitokelezeaje ile siku mkuu wa polisi, mkuu wa DCI ameambiwa aje kotini kutoa maneno. Vala wongela kũweta silikalĩ ta ĩna mũvango wa kũtũmĩa mbũlĩli nĩ kana kũvalaany'a maandamano ala mavanĩĩwe ma Saba Saba nĩ kana kũng'ea na kwananga malĩ. Kuna hii maneno yanasemekana ya Monday ya Saba Saba. Saa hii tunaongea saa hii, wale goons ambaye wanapangwa kuja kuhangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe wa hapa, wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii, na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. So wewe mheshimiwa wa Mathira, tafadhali, hiyo mkutano unaendelea naye, na polisi muko pale mnapanga. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben